Unit Kelompok Utara Angkatan Bersenjata Rusia merilis rekaman evakuasi dari medan perang dan perbaikan kendaraan tempur infanteri M2 Bradley dan kendaraan lapis baja Kirpi yang direbut dari musuh. Di arah Kursk, unit utara Rusia terus bergerak merangsek maju. Kendaraan tempur infanteri, IFV, M2 Bradley buatan Amerika Serikat dan kendaraan lapis baja Kirpi buatan Turki dikirim ke unit perbaikan dari medan perang salah satu daerah perbatasan wilayah Kursk oleh kelompok perbaikan dan evakuasi. Operasi evakuasi kendaraan lapis baja dilakukan dengan menggunakan kendaraan perbaikan dan pemulihan lapis baja, ARV, dengan bantuan peralatan yang direbut dikirim ke unit perbaikan. Kendaraan lapis baja tersebut jatuh ke tangan personel militer Rusia dengan amunisi lengkap dan tanpa kerusakan kritis. Setelah pekerjaan perbaikan, hampir semua komponen dan rakitan dapat dipulihkan, termasuk mesin, demikian keterangan video unit utara Rusia 11 November. Spesialis perbaikan akan mengganti beberapa elemen kabel listrik dan memulihkan bagian yang rusak. Setelah itu keputusan akan dibuat tentang penggunaan lebih lanjut peralatan yang disumbangkan Amerika Serikat dan Turki. Подвижность машины осуществляется за счет 600-сильного двигателя дизельного, но при своей массе, да, так скажем, ей все равно тяжеловато ездить, особенно по таким поверхностям, как вспаханное поле, то есть в грязи после дождей она, скорее всего, забуксует, остановится. Ну и еще за счет особенностей гусеницы, ввиду того, что у нее нет грунтозацепов, у нее идет резинометаллическая гусеница на резиновой подошве, так скажем. То есть она больше предназначена для движения по асфальту. Машина, соответственно, была доставлена, так скажем, недружественными странами на территорию Украины, где был осуществлен, соответственно, перевод табличек. Элементы управления системой управления огнем переведены на украинский язык для облегчения работы с данной машиной, получается, военнослужащих Вооруженных сил Украины. Ввиду того, что данный образец технически сложен и срок обучения экипажа короткий, перевели все, чтобы стало интуитивно понятно, как использовать данное вооружение на поле боя. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.